Kaonde baje mu kyaro kya Zambia kati baponere tumwiuru pumputu ponkapo ne kutendeka kutunga miji apaka biji ne kutendeka bufumu bwapusana mu mapunja mobajine. Kaonde ke muraka mukatampe wafumineko muraka wa baruba wajinga muraka mukatampe watabire mu byaro byapusana mu kijiji kya Central Africa mu myaka ya kara nobekajo. Mambu akubamba kara byaikaranga bashakuru betu keci kwajinga mipaka ya byaro noberero ne baruba pakuvura batendekere kupareramo kuya mu byaro byapusana mu kijiji kya Central, Western, Eastern, apakabiji ne Southern wa Africa. Baruba bayukanye kwa bavura bateukire ne kuyana kutujira ku kyambata kya shaba kupita kurwaraba ne kukamiramba ne kwikara kwipi na kijiba kya upemba. Pano kimye kyo birenga mipaka ya byaro kyatainwemba ano mapunja onse azinga mu kyaro kya Zairi akyo rero kibena kuterwamba Democratic Republic of Congo. Baruba bajinga basuru bamabwe abuneme amukuba kabiji abo na mambo akuyukisha byamabwe keci bayindanga tu kendendene bayanga tu poso konka kwa jinga mabwe abuneme nobe byonka byo bayishire na kwikara ku mapunja kujibu nonshi wa mabwe abuneme mukachika kyaro cyetu kya Zambia apaka bijibu kwabo babura kuyuka byamabwe nobe babaroshi abo nabo bakapya mu mpunja ya busenga. Pakachika miaka ya 1600 ne 1800 baruba abo bambanga kiruba ne kisanga bano banankamine ku mpunja ya Katanga ako ko bafikire ku mukora wa Kaonde kajinga kakora kacheche kajika kaburanga kuma kasangire mu mukora mukatampe wa mukwije. Apa nopo pafumine jiji na Kaonde jotwa yuka nyikwa nazo rero pamona barongo betu bashajire mu kyaro kya Zairi. Byayishire Kaonde muno mu kyaro kya Zambia ne kwikara mu mapunja abunonshi bavura bashajire mu kyaro kya Zairi akyo rero kibena kuterwa kubamba Democratic Republic of Congo mujine mafumu etu Kaonde avura. Byonka byuba mwana nge wasemwa wikara mu maboko abanse mibanji kikatekata bayinanje watendeka kutata watendeka kutaura keya yena kukoma kabiju wafikane pa kimino kya kukoma ko kubamba pano ufuma mu maboko abanse miyanji apa kabijine kuikera mwine pano minu nangwa wikera mwine keci urubako ko afuminene utwajijira na kubwera na kupempura abanse miyanji pakimye ne pakimye. Pakuvuruka barongo bashajire mu kyaro kya Democratic Republic of Congo panyuma ya kumona burongo ne Burunda bwanda makyaro wa ku Congo wakinkira kuye mukachika kyaro kya Zambia apaka bijine banda makyaro bamuno bakinkira kubwera ku kyaro kya Congo na mambu akuyukamba mu bino byaro mujibarongo na barongo. Nsakwa Kaonde mukachika kyaro kya Zambia ya imene rwendo rwa kubwera na kumona kwafumine bashakuru betu. Na kila kacha kukebesha kumona barongo babo bena Zambia bena Congo baishire ku mupaka na ngwamba ku boda na kupemberera barongo babo apa bino ne kwendera pamo kandamandama kutwera nabo totototo mu kyaro kya Congo. Nobe kukopa kwa jiso jibumba jansa kwa jafikire kenkese mu mujimu katampe wa Lubumbashi mu kyaro kya DRC. Muruno rwendo mwane kwa jinga kwibatangijira kubantangi Nsakwa Kaonde ku Congo abo batumine myotoka ya jinga na mabandera ku Congo sakaya atangirako na kubakamisha mabandera kuchinamba kwendekebe bakataje barongo babo mujishinda. Mukachika muji wa Lubumbashi mujibishimikwa bya wama bingi bya buya bya kumwena parepa ne kukomoka. Pano bino byonka bijitu kuno ku Zambia kujine mapunja amwe mwapichirenga bana Nsakwa mwayura abantu mwayura myotoka mwayura tutibitibi kya kubamba pakupita mwane kwifwasanyi mwane kwichichimika. Myotoka imo mwane kwa bijibipe byo basenda ne motoka mwine kumuyuka ne kwa kubura kuchinamba basakwiba kwata kubaka pokorane.
kujina ebisankanyi bya kimasamasa yakinchapa nobe kusowete muno munkambi ya Lusaka bantu saka babe na kwichapa na kupotekajo nobe makamba nekajotuka kwabo benambuji mu kyaro kya Kongo abo tubo oro kabijitwiba mwene sakabendere mu myotoka kabijinaketekera benambuji ku Kongo mwane bakumyane kukumya pakumvwamba kuzibambuji benda panshi aruno rwendo rwarepere bingi kabiji bantu bafikirenga bufuku bwine kabiji pakwiba tambwira kwajinga maja amama nafwa amba bana babwera mu ntanda yabo bana ba Nsakwa kufuma ku Zambia batangijirwe nantangi wabo ba Fabian Kaseja Mumba bebatwajire kunzubo ya ntangi wa Nsakwa uterwamba President wa Nsakwa yaba Kaonde ku Congo abo kabizipakimye kimo ke kiroro wakipa mu kitarapa bya kushimika nangwamba Minister of Infrastructure kwa jinga kuiba pakachiramo kya kubonobe jishimikira ja mwana wa rubire mu Bible apakabiji ne kubavuika maskafu arengwa burongo anembo apomba Nsakwa yaba Kaonde kufuma ku Congo kwa jinga kuikara sakaba jokoro kapa mipando burongo apane kutendeka kuimuna kutendekera mujishinda ja ku Congo minopa ne mujishinda ja ku Zambia wakumupando wa Nsakwa yaba Kaonde mu kibunji kya Northwestern Province mu Zambia ba Goodson Sansako wakadansa bo batendekejirepo kwamba byambo bya kumweshamba bana pano babwera bafika munzu yabo mo bafumine yo mwashire kwetu mwambere kwa mamba wakati mlikuwa kwetu msema kasema mukikaonde bakaruru muyapi dondera bana bani nangakwa no kamvura kayana kweyama maraki asema bakaluru huko naenda wapi baramuliza kaluru huko naenda wapi kaluru asema nenda kufuata watoto yangu hata kama kuna nyesha mvula mtaanza kwenda kufuchama mvula juu nikafike kule kwa watoto yangu Justine maisha kuna ngabana benu baje ku Zambia ni kweli mlikuyaka kufuata watoto wenu wale wako ku Zambia twakumye mutambwira na shehe wakati tunafika huku tunashangaa namna mnatupokea ba president wetu ne jiumba jabo mutambwira no president wa Zambia wa yebu president wetu na nchi yote ilishindikiza mnaipokelea mzuri sana sawa president natege twambemba mkwenda mkunanga maruvukiro ku Musanza ashe tunasema mkutembea kusafari ni kutembea lakini marukurudia ni kwenu kwenye ulitoka aba Zambia kichiko kwetu kuno Zambia na kwenye kwa zinga kabiji ne kutendeka kurumburura abantu pakumonangana kwatangijirwenga na Vice President wa Nsakwa yaba Kaonde ku Congo kutendekera kubantangi ba ku Congo kwa jinga ne kwirumburira kwa jibumba jafumine mu Zambia pakubamba nabo beba yuke kwa jinga ne kwimba nyimbo ya kumwesha rusekero pakumonangana kuyukamba abantu bakokere na rwendo rwareperene yari kumutima chafumako yari kumutima chafumako Akimino chokitemwa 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 Zambia chokitemwa na Congo chokitemwa Zambia chokitemwa na Congo chokitemwa akimino chokitemwa akimino chokitemwa Narobu bwana nanchi kwa jinga ne kushiranga na katomeno mukumweshamba mashiyenu oajine mukachiketu kabijitwi barongo na barongo bakubura ne kutotorora ne kwa jinga ne byambo kufuma ku president wa Nsakwa yaba Kaonde ku Congo byambo byakutambwira jibumba ja bana ba Nsakwa kufuma mu kyaro kya Zambia Mpigia asante sana mara ya kwanza pale tufika ku Zambia namba first road tuafikire ku Zambia
atukuwazia sema banduku mamzambi batakuya leo hapo. Kitwara ngo kwamba barongobe tubakuzambia bakeyapo kuno ndio bayiya leo. Mimi nimeambia sema furahi kunene sana mbasa. Nemi bura kwamba usanga rolo katambe sana mubana basakwa. Leo tusema kama hata wanafika 1h du matin hata 2h paka tuonane. Leo tu kwa mama na ngwe baye na ngwa 01 akwa kana kuimone. Kesho sasa njo utaona bansakwa bote baumba pokelea mzuri. Kesho ro mkiwa mwana basakwa bote bakemita ya muro. Sasa mimi naona mnafua nani voyage mrefu sana. Mambo rwendo romo aenda wa le pasar. Ndio sasa tunasema tupartage ka chakula kaloko. Tu ama maine nati je pukajo kanene. Kama tunaisha kwa kanani tunakunya kunywa yako kwa tomako ndio tunampeleka mnalala. Ndio tumitwale pale mkara aliunga ndio kesho tuanzana nani. Kesho tukatendekea kitu. Karibu mwana. Ntangi wa Nsakwa ya Kaonde ku Zambia naye wadzingana byambo byanzi byakwamba parwendo rwakuya ku Congo kubweja rukora kwafumine bashakuru betu. Wena kubura bakwetu leo wakati nilionesha marafiki namba ya Kongo sasa nenda ku Congo mukanwe sana simba bakalambo kumwe sasa mwanzo ukakunwe sana simba kule mgonenda kwetu kukipwiro na kanisa yetu wafanya kulenga mambo achionse unaweza kufanya mambo yote tuweze kukendene marwa hapana sombe na kukumbwa simba bano mambo kuivengeli kwa tubula kuswitch bano mina twarangu kiremba lakini tuliwashaka kusema barongo betu ku Congo bandu wetu ba ku Congo ko twafumine kule tulitokaka baiya chibichi ku Zambia balikuya mara mbili ku Zambia baishire patanshi balikuya mara ya kwanza babwera bararudia betambira mana ne mukeye barasema mnamwe mkakuye ketu aishire ne lakini atukuya hapana kabichi baya ku ceremony abafu bamena tena barakuya ku ceremony ya shefu mumena kabe twambira mukeye baratuambia tena sana namwe mkakuye bano twaswa mbatukeye lakini tulichika sema tutakuya bana ketu aishire kabichi lakini atukuye tena so twaranguru kiremba bwana wazia sema yo twaya mazenyu executive hivi tunakuya mu après ma election ya kale pamoja bana Nsakwa ku Congo tukale pamoja Nsakwa ya Congo ne bana ba ku Zambia watoto ya ku Zambia tukasepo bintu bimo tukale tuwaze kitu kimoja kile tunaweza kufanya bagabana baitwe na ba president ku Zambia ba gouverneur bakuyaka na ba president Nsakwa ku Zambia baambire bagavana alisemaka sema ba gouverneur twamvwine tulishikiaka twamvwine baambire tulishikiaka vile walisemaka so lakini abe babambire vile walisemaka bana kupera tu mbyambo byabo bashi kufika paka hivi tu mu masemo paka hivi Nsakwa Congo Nsakwa ya Congo Nsakwa Zambia Nsakwa ya Zambia twafana kumona namba twafikisha tunapashi kufikisha sasa ile masauti walisema mwana cyo twaishira ndio kinye tunakuya ngetu ayukire mbabyo kitibibye lakini kama tuliweka sasa ndio hivi jiko ngetu afikire pamandi kama tulikuwa kaltale namba tukareko na kawanu kale somane wa minister lakini ba ministre after I should have started to congratulate. c'est félicitations. Thank you very much. Hey man, we are very happy mbabeni pake kifuro. Alipatia ile cheo. Mambo kifuro kietu kabiti. Amen. Kwa cheo yetu. Amen. Gavana wetu. Minister wa infrastructure wetu. Ministre wa infrastructure wetu. Swenge twaya ndani sitwate mwatu. Kama tunateswa nisema tunateswa. Twasa kama Nsakwa Congo. Lakini tunatafuta basa kwa Congo. Bende kumbele sana. Nsakwa ku Zambia. Nsakwa ku Zambia. Kaonde. Kuno nchi nabo kunone ku Zambia. Wanasema Inge mwabura pina nane babene. Lakini kama mwe benya mshimame. Kafapo ke mpabo unoshi. Hakuna mtu atanipatiaka. So unit Congo, inyo ya Congo, unit Zambia, inyo ya Zambia. Unoshi bukekana na value. Utajiri utakuwa na value. Ingene we shall remain what we have been for the last 50 years. Kama pana tutabakiaka mpaka hivi miaka na miaka. So mane lakini kewa vijabia kwambane watu wa kutoma simu. Tutasema ya asante bwana. Pajuba japa kitano kwa jinga kipwiro kya kutambwira bena Zambia na kumwesha buumo nekisho pakachi k'abantu mu bino byaro bibije mpunja paikejire aino mbungano ya nengejewe burongo kabjine bantu bayichirwe pano batendekere kufika paino mpunja
mukachi kauno tente bantu batendekere kwikara ne kutendeka kwisamba mukutengera kumona maja akikaonde kufuma ku Zambia apa kabijine ku Congo. Ba Vice President ba Nsakwa bakaonde ku Congo ba Justine Robachi mwanebo batangijire jibumba ja binemanga byatengejirwenga apo pajinga ntangi wa Nsakwa bakaonde kufuma ku Zambia ba Fabian Mumba ne ntangi wa Nsakwa bakaonde ku Congo apa kabiji ne ba governor ba kijiji kya Katanga. Watangijirenga uno mutentamo wazinga inetu wapya inetu wakaba waambirenga bitundu bya kuvwanga wataya mukisanga wabikabo kiruba wabwera mukikaonde wakapita ku Kiswahili mwane kiringara kizungu apa kabiji ne ki French. De la grande communauté Kaonde de la RDC et celle de la Zambie. Des sources proches disent que tout comme afwashi ya mingi inge mwamwe na maspikers ajingako kuno mutentamo kyakine mwakonshene kuswamba jajinga juba jamaja mambo bena Kongo nabo bate mwabingi bya kwimba apa kabijine kuja kwa jingane kwirumburwira kwa majina kabijimajina mo arepere kyakuba mama kana wa janshima ya ruku mino wapwisha kurumburura majina amuntu burongo majina ten majina ten Anderson amani Anderson Karamba Mutobo amani Mutobo Kashamabura Nea sheria shakura kata Kapompore Jimu Women pabya bibanga ayo umuyukira kufika Nyama wa nabo kuno mutentamo kwa shinkirwene bamfumu ba mukumbi ba ku cyaro kya Congo kabijibu mbaza banyimbi bansa kwa bafumine ku Zambia patanshi baire na kwimuna mfumu wabo ba mukumbi nobe byonka byo kikara amuno mukachika cyaro kya Zambia. Kwa jingane kupana kajinde nobe byotuba kumafumu yetu akikaonde amukyaro kya Zambia. Karombo anafika anaanza kutapa vule Karombo amwangi muna ya mijiyanda mukwaru wandu mie ni kuna salimia kasema mazemba wamete kwa kashiga jilinda wabiteira banite kya bongo ya hapa ni kulitapa kwa Kaonde kinyu ndarumya ngara majara zirabe kwa sikia mtambo wa Kaonde Karombo
Karombo chapita kumwera bange kumshoki vyomba wira na mani wabura abatoga reba fita kuvwara sapato sikia bikajya Kaonde kandenje mishene bangambo bamukumbi kikombwa anwe bachapura mitata kikokoro kituko urende mshira ukanda mwani kanda mshira bankenka Furia Karombo yanwe bamutapenda kuito kunje kushara miramba mamukira Karombo yabo wacharanta ziwenza mukungu mukanga wakurara ukakurara Karombo Furia Karombo kwa jingane kuja maja akatembo panyuma ya kuimuna mfumu wetu wa Kikaonde bamukumbi. Panuchafikire kimye kya kumwesha maja kabiji batendeke jirepo kebe na Zambia baronde jirepo pano kebe na Congo nabomba tumweshe bija bakaonde bajiku Congo kabiji bazinga na mabumbasa tu ajirenga
maja tobara maja wama bamfumu ba mukumbi mbakwenda washarapo mambo bajinga bingine rusekero pakumona bana babo bayire myaka yakara kabijinabo batupukire mu kiforo tupu ne kwimba rwimbo wa kubamba ni amiwa ya njemo jemo na bijemo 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 wakapa nebo mbota uno mwakinda wakapa nebo mbota kemo muya wabi uno mwakinda wakapa nebo mbota kemo uno mwakinda wakapa nebo mbota kemo muya wabi muya yoyoyo muya wabi muya Zambia muya mwai muya yoyoyo muya wabi Tuasanta atuema yetu bafumu ba mukumbi ni she ba sultani mie sultani shefu mukumbi kikombwa kanda ya mwene mwana mukajibana barumika barotere pori yonaka mwanamke wanaume wanaanza kufuata mubangine ukiatimei maki yepanya baraka kisume kibui kilikuwa na mai kikale nani kinaanza kubuya atwe wako akafishine kabinda kwa sheru pema kujifu jetu sheru la kwa akafishine kitenga mimba ndio twaia juba jarero kunsakwa yetu ya Kaonde babafu mubose tunakuwa siku ya leo Nsakwa Kaonde mjina ya masultani bote na Kongo. Tulisansira sana, tunamipigia asante sana, kusema kwa wama sana. Kusala ni kuzuri. Leo kusema tuwasema ba gouverneur, tuwasema kusala, tunasala ba gouverneur, tuwasema ni ba president, tuwasakwa ya Kaonde, bose. Sambarai wa Kaonde. Tulisansira wana wetu, tunamipikia asante watoto wetu. Lesa mupendi langu ya kuyabuta. Mungu amepatie mawazo ya kwenda kumbele. Mwana kabivure unasema vya mingi. Twaile twakepe kwile na basemo wetu Zambia. Tuendaka kuonana na bandugu wetu ba Zambia. Atowa chitu ya mwenepo yo. Lakini sha tukubaona hapa. Ino kupitira kuyanu wewa mwaile Zambia. Wewe kwa kama mpimo na. Wafaiko. Kaonde bose tumisansira mambo. Kaonde bote tunapikia asante. Kwa kwanza leo tuinunga. Kuanzia leo tunaungana. Neva Zambia, neva Kongo. Zambia na ba Kongo. Kaonde bose ikinga. Kaonde bote ikimo. Tuasanta. Tuamusansira ne gavana wetu. Bwana wetu watanda. Lesa muperuku. Amupe milangwe. Endelele kuchunga. Nianyo Nsakwa ya Kaonde. Tuasanta mwane. Mwafu kwa jingane nsansa wiro na ngwamba mapoemu apakabiji ne kumwesha video wa mpito ya muraka wa Kaonde mukachika kyaro kya Kongo. Bantangi ba Nsakwa baambire byambo byabo kabiji batendeke jirepo kentangi wa Nsakwa ya Kaonde kufuma mu Zambia ba Fabian Mumba. Aino kengonga inagreta wa president ile nyeba kaleta na mshipi mshtawa mshipi amama kunga mema kutoma ule ndio makuweka mai ya kunywa. Kaonde papo wapa nchabyose ya bungonga hii usema Kaonde amesha sambaganya imamoko mpike mikono. So yengonga ya yotopa ba governor hii ngonga tunapatia ba governor tuiwo ba equip tunawapatia tunawapatia pouvoir namba ba ye munje sema bende mupori yote tuwakasaka kuipa ya mama munje yote ile batakutanisha mupori ile batapenda kuua nzovu hata ntembo kana bokwe hata simba kana buffalo hata bifle tunawapatia nguvu yongonga ye mwana ndio hii ngonga hii tunawapatia.
Chukua watoto tena bagavana. Kile tuletea ba gouverneur. Tuwaletea konto hii. Tunawaletea hii kan. Kwetu teba, kwetu sheye, nekunot Kaonde. Hata huku pa Kaonde. Hii inaonesha uongozaji. Kongo ne bazambia wa Kaonde. Kusema wanatutangulia jua kutuongoza she ba Kaonde, ba Zambia na ba Kongo. So kontrende batinayo. Hii kan kama beko nayo, ibavulele ngambo batina mwingiro wa Kaonde kuno ne Zambia. Hii kan kama beko nayo yanze kumakumbusha kusema beko na kazi ya kusanisha Kaonde, Kongo, Zambia na Namibia. Joy. Tualeta na ikwao. Tunaleta tena na ingine. Mamone kuno Kongo. Sababu na huku kwenye Kongo na kutuchina batangi ba Kaonde. Tunakuwa na basultani au bashefu ya Nsakwa Kaonde. Tuanza kuba tundaika. Na bo tunapenda kubanyangula. Na yelika shipyo tunakuwa pa. Na bo mui wakati tunawapatia. Na ngaba ke bakukoka. Au kama wanapenda wanatafuta kuchoka. Kama atarakuye konde. Kama wanaangalia kuika ni tutabachia. Iba tundaika kutuachikira. Ntangi wa Nsakwa Kaonde ku Kongo ba Eric Lukwesa nabo baishire na kwamba byambo byabo kabiji baambire bino. Pale tunafika ku ceremony kimya chef Mumena, kimya kyo tuafikire ku ceremony ya bafumu ba Mumena. Chef Mumena anatuambia hivi. Bafumu ba Mumena betuambitire bibi. Anasema balienda ku Libya. Ambaba ile ku Libya. Banafika ku Libya, banaona chef kutumie moya wa kunamibi. Bafikire ku Libya bakata na bafumu ba moba mamboko azinga meeting ya ba mafumu bose ba ile kokwa. Bakata ide bafumu bafumile ku Namibia. Anasema mwe bazambie nani pa hii group hii ni Kaonde. Aufumu wafumile ku Namibia wa ipujamba bawe bafuma ku Zambia. Ifumu ka Kaonde ujipa no. Chef Mumena nasema mie. Bafumu ba Mumena ba mambai ya muwa. Chef Erero wasema na mie ni Kaonde. Bafumu ba Erero ba ku Namibia nao ba mbamba namu wa ne Kaonde. Njo tunayua wasema ba Kaonde. Beko mu Kongo, beko mu Zambia na beko mu Namibia. Poto ayukire kuamba ba Kaonde bajiku Kongo, bajiku Zambia, bajiku Namibia. Kwa zinga pano maja shonongo nobe byomwayuka maja rumbururo bukaonde kabijipano bonse au na muresa au na wanje sakabe patankanya mwina Zambia na mwina Kongo kabijimwane kwa zinga kingi kebu kebene kutya bana bakikaonde patemane kawerere Batikombabe kwa santa atwe bana benu bafuma ku Zambia yo mitutangwira kwa santa atwe twasangarara yo tukabweranga tukavugije mutende twatana ba president basa kwa kuno sakwa ya Kongo kwitusatira bantu bagwama kwitutambira
kabiji nepa kwisambapo na barongo betu ba Kaonde abo bazi mu cyaro kya DRC nabo bajinga na bino byambo. Sankyo mwane amuwa ne Miruro Celestin ne Kaonde waswamema Kaonde wajimuka Kaonde waswa byonse ine amuwa ne Kaonde kumina mama kumina tata batata ibena Kasaka ba mama ibena Kikuyo kubashabo ibena Mbuji ne Kaonde 100%. Tuji kuno ku Congo kokwetu tashire kwenu ku Zambia taumvine burongo tu sana tamva burongo bakufuma kunone kuya ku Zambia twakire tuburongo ebyo twabere kuno tuji kuno basi mwabetu bonse ba ku Zambia bo twati nabo koko lero baiya kuno ku Congo mambo tusangale pamo twamvwa lusangalo mu rukata sana tu ne ba governor bamvwa sangaji bamvwa burongo mambo ikintu kimo kikata kuno kwetu ba Kaonde mu Kaonde bwetu lero twamvwa kuwama mambo bukaonde bwetu buye kurutwe. Bantangi ba Nsakwa ku Congo ne bantangi ba Nsakwa kufuma ku Zambia bajinga na minsambo pa bintu byavura bingi mukumonamba kwaikera kwingigira pamo kwaikera kwikwashane kwitundaika mumukwekere wa kukomesha muraka wa Kikaonde mu byaro monse mujiba Kaonde kyakine runo rwendo rwasanguire byavura mwaira Burunda burongo ne bwana bwankaji mu Bukaonde bwetu pakati kabe na Zambia apakabiji nebe na Congo nansi byobake yabe na Congo ku Nsakwa yetu ya mu mwaka wa 2023 mu Oktoba na ketekerani atweba tukeba tambwira kukira pabyobe tutambwijire kabijitwa yaitu inengeje tukeba mweshe nebya kishoke yetu byavura byoba cyangine kumona pone kuimena konsongwa rume Byron Kawisha wako perenga byonse amiwa ni Justine Kawisha na mankambo empeshe sharai pomwane.